Bari Gambiyankoolu si hakkiloo tu baake. Naane Gambia bii kantu to weekita wolo. Bari moolu be n na society kono meŋ ye a loŋ ko i ka moolu la hakkiloolu jakasi. Naane bukala koko dowula kanu ma me kanana weekita bukana de ku mini mini. Moolu loŋ meŋ ye a loŋ ko news jawoo i ka i baluu wolu la. Ko min bukala kanu ma me ŋa si kibaara sa weekita le me ku sam bukana. Moolu ye meŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi Gambia la kayiroo la. Bukala kanu ma mu kumaŋolu kayira de mu faŋo. Niŋ i ye kumoo meŋ fo, i ye a yelemandi, i ye a yelemandi puru a ye tiɲaa, puru Gambia ye taa kooma. Bari wolu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i nene te taa la ɲaato. Niŋ meŋ bi taa ɲaato fanaŋ, i maŋ lafi ite ye taa ɲaato. Bari n si a fo i ye ko, niŋ meŋ maŋ paree taa la fanaŋ, ɲiŋ mansakundaa pareeta la, anduŋ a bi taa la de, moo te muta noo la de. Barrow Youth for National Development. Barrow Youth for National Development. Ŋa kumoolu fo jee, i naata n na kumoolu doolu taa ka taa ka wolu tiɲaa. Puru ka moolu la hakkiloo ɲiŋ jakasi, ka i la mind ɲiŋ poison. N ko Youth for Development. Naane Youth for Development. Dindiŋolu loŋ meŋ ye a loŋ i ye i faŋ kafu ɲoo ma, anduŋ i ye hakkiloo soto, i ye miira kendoolu soto. Naane kuɲi kalmani kuɲu meŋ be kafa, anduŋ kafa ali hakkile kuɲu ko ba. I lafita ka kafu Gambiyankoolu ma puru ka dookuwo ke, i lafita ka kafu la président puru ka dookuwo ke. Naane kuma maŋ be ka, ŋa faŋa fo la maŋ ku kafundi mansakundaa la, anduŋ kuma maŋ be ka ro puru Gambia. Nte bii n na jeeroo niŋ n na miiraɲaa bee mu wo doroŋ ne ti. Feŋ feŋ be, moo meŋ be kafu la n na puru ŋa dookuwo ke. Naane a kila miira wo la jaat. Domin ana ani a tun be bile. Mu nofe no da kila manjiro kuma fam. Hani moo melu ye n oppose fanaŋ, n pareeta puru n niŋ i ye dookuwo ke. Naane hari kala ko ku opposition la. A kila dugu di ku opposition di bi manjiro ko da kila. Ali la députélu melu bi jee, i ka motoolu meŋ borondi, ntelu le ŋa motoolu dii i la. Naane ku député la ko yo APRC. Kuma ba ka ku tene ya o sene ko. Bari ŋa a loŋ ne ka a fo niŋ i maŋ tara partiyo la. Naane o fana ma be kule partiyo ko. Bari ŋa a loŋ i ye palaasoo meŋ mara, i be Gambia palaasoo, i ye wo le mara. Anduŋ ma be palaasoo ko ko ye Gambia. Woto a maŋ ke ŋa motoo dii i la itelu la kuwo kamma de, bari Gambia kamma ŋa a dii wolu le kamma. Puru a si dookuwo sooneeyandi, a si dookuwo sooneeyandi moo melu ye i tomboŋ. A te futa ɲoo ma, a si a sooneeyandi i bulu. N maŋ lafi n na député ka laa sila daa la doroŋ a ka taa liftoo daani motoolu to. Walla a ka taa gele-gele kono. Anduŋ buuɲaa palaasoo le be a bulu. Woto ntelu la miiraɲaa be teŋ ne. N lafita moolu ye jeeroo ke wo ɲaa. Bari n kontaanita n be ɲiŋ kumoo fo kaŋ jaŋ, moolu bi jaŋ meŋ ye a loŋ ko i ye n loŋ ne kabiriŋ kunuŋ. Basse Youth for Development, kabiriŋ ŋa a kumoo fo, n ko i be paree la puru ka gaadinoolu dadaa jaŋ. Basse Youth Movement, naane ku pare puru be ka erect garden ade. I be paree la puru ka masiŋolu tuuru la, masiŋolu taa puru ka a dii musoolu la. Naane Barrow Movement ku pare puru be rada, puru be ŋa si masiŋ maku se ku seka. Anduŋ i ɲanta boholoolu siŋ na moolu ye. Naane Barrow Movement ku ɲanta ku bohole puru bukana. N ko i pareeta fanaŋ puru ka misirindiŋolu dadaa moolu ye. Ku pare puru be ka sabati di diine yo min si misira. Wo misiroolu ŋa meŋ fo i ye, wo le taa i taata kumoo ɲiŋ tiɲaa. Naane misira yala de ko yo ku ŋa me ma ku kujo ku janya. Kumoolu ɲiŋ samba, i taata BBC, i taata social media. Naane wo ko la social media wala BBC. Ka a fo nte lafita puru ka diinoolu le fatanfansi. Naane Konneh, nama maŋ be ka fatanfansi si. Ka a fo n lafita kirisitiyanoolu silandi la ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ ne. Naane Konneh, nama maŋ be ka silandi, be ka haɲende de ku kiristiyana. Wolu mu tiɲaarilaalu le ti. Naane ko kajala gama. Bari wolu doolu. Naane ku jila. Baakotoŋ feɲoolu loŋ wolu ti. Naane wolu mu, naane ko mu jaame. Niŋ n ko baakotoŋ feɲoo. Naane fulotoŋ ko ku jegele. Ate buka kooma muura noo saka ka siyolu bayi. Ɲiŋ fuloo bee a buka a ke noo. Nafaa wo nafaa buka tara wolu la. Bii, janniŋ n ka ke présidentoo ti, ɲiŋ bankoo ye a too faliŋ ne ka a ko Islamic Republic of the Gambia. Kabiriŋ n naata luŋ meŋ, lookuŋo meŋ ye a loŋ n naata, ŋa wo too faliŋ wo luŋ ne, ka a murundi ka a ko Republic of the Gambia. Because ntelu laata ɲiŋ na ko Gambia mu secular state le ti. Diina jamaalu le bi jaŋ. Christian diinoolu be wolu kono. Muslim diinoolu be wolu le kono. Doolu bi jee fo i la diinoo, wolu mu jalaŋ diinoolu le ti. Bari ntelu laata le ɲiŋ bee mu Adama Barrow la dimbaayaa le ti bii. Woto ɲiŋ la ɲantoo ɲiŋ ŋa a buuɲaa le. Anduŋ ɲiŋ mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i siita jaŋ ne, m baadiŋolu loŋ fanaŋ. Woto n si a koyindi ka a fo ko, ntelu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko feŋ feŋ bi jaŋ ɲiŋ Gambia kono, i mu diina moo ti baŋ, i mu siifaa meŋ ti baŋ, ɲiŋ bee mu nte la dimbaayaa ti, anduŋ ŋa ɲiŋ bee kaaɲandi le fanaŋ. N na kabinetoo kono, Christianoo moo fula wo le bi jee. Meŋ ye duwaa ke jaŋ, n na minister loŋ, anduŋ Christianoo le mu a ti. Anduŋ a kummaayaata baake n na kabinetoo ɲiŋ kono le. Woto Gambia ka taama wo ɲaa le nuŋ kunuŋ. Woto a be taama la wo ɲaa le ka continuer janniŋ fo nte la mansaayaa be baŋ na waatoo. Président kotoo meŋ bi naa, n te wo garanti noo la, bari nte be n faŋ garanti noo la. Ka a fo Christianolu niŋ Muslimolu niŋ jalantiyolu niŋ moo doolu meŋ bi jee, bee be seefiriŋ Gambia kono jaŋ. Anduŋ moolu loŋ fanaŋ be faasaa la le, ɲanta i maakoyi la meŋ na, m be i maakoyi la wo la le. Fati mu Gambiyankoolu le, woto daa be Gambia kono le. I taata tiɲaaroo ɲiŋ fanaŋ ke, i ko National Development Plan, n taata meŋ ke Brussels, ŋa kodoo meŋ soto jee, m bi taa wo taa la ka taa dundi, ka taa misiroolu loo a la. I ye wo kumoolu bee fo le. Tiɲaarilaa maŋ beteyaa de. A maŋ gaadinoo fo de. Ɲoo tuura masiŋolu, i maŋ wo fo de. Bari itelu taata ɲiŋ kumoo le fo. Kuma kuntaŋolu nafaa te a la. Bari nte be laariŋ faŋ, m be kuwo meŋ ke kaŋ, m be a ke la Gambia le. Niŋ i lafita bankoo samba la ɲaato, niŋ i lafita tiliŋ na, fo i ye ɲiŋ jeeri ɲaa le ke. Niŋ wo te, i te tiliŋ na, i te taa la ɲaato. Woto Foɲinkoolu, n seewoota baake bii n naata jaŋ. Ŋa a loŋ ne ko ali mu m baadiŋolu le ti. Ntelu bee mu kuu kiliŋ, ntelu bee mu Gambiyankoolu le ti. Gambiyankayaa ɲiŋ wo le kummaayaata ɲiŋ bee ti. Nte mu Mandinkoolu ti, nte mu Fuloolu ti, nte mu Joolaalu ti. N mu sii doo le ti. Wo maŋ kummaayaa. I niŋ doo mu sii kiliŋo ti, wo maŋ lafi la i je la faŋ. I niŋ doo maŋ tara sii kiliŋ, hadamayaa niŋ kuu doo be kunneeni wo teema. Woto siyo ɲiŋ maŋ kummaayaa. I ye sii wo sii je, a moo jawoo bi jee le, a moo betoo bi jee le. Woto siyo ɲiŋ maŋ kummaayaa, hadamadiŋo ɲiŋ wo le kummaayaa. Wo tambiriŋ koolaa, n si a fo ali ye ko de bankoo de semboo buka a samba.